Teie meie kolmas Tartumaa kontsert. Kuidas muljed on? Mina alustan. Äge päev oli. Süda kooleb siiamaani, süda hüppab ja sõrmed on tulitavad kirjutamisest, et ka ei jõud üles märkida kõike. Järgmine kord tulita. Nii palju vabastavat energiat ja tõesti palju tehniliselt tugevaid esitusi. Super! Ja täna oli tõesti hästi põnev kontsert, väga palju lahedaid, põnevaid teema, käsitlusi ja ideid. Mul on Tartu üle väga hea meel. Tõesti väga vinged kaks päeva on olnud teie seltsis Tartu. Nüüd tunnustuspreemiate aeg. Öelge ausalt, kumba tahaks rohkem, kas seda või seda? Toreda ja leidliku idee tubli esitus. Tantsu autoriks ja juhendajaks Karolin Arnold, see on Siara Tantsukool ja multikate salaelu. Läbipõimitud kujundid erinevas vanuses noori kaasavas loos. Tantsu autoriks Ingrid Pae, juhendaja Kätlin Kim. See on gümnaasium What Crew ja Epikoon. Tuleb ruttu kommidega põgeneda, muidu tead, ei juua. Tulevad suuremad, võtavad ära. Lõbusalt leidlike ja kujundlike piltidega ea kohane tants. Tantsu autoriks ja juhendajaks Maris Kahre, see on Tähtvere tantsukeskus ja mull, mull, mull. Suundadega paeluv tervik. Tantsu autoriks Madli Teller, juhendajad Madli Teller ja Ingrid Haamer. See on Triiniks ja Vila. Ja tervikliku teemaga mänguline jutustus. Tantsu autoriteks ja juhendajateks Nele Kimmel ja Keili Vesinurm, see on SK Finess Tantsukool ja Matkapäev.
Vaat, kui hea nüüd saab üksi pommid ära süüa. Helget meeleolu loov koreograafiline tervik. Tantsu autoriteks ja juhendajateks Liisa Mugra ja Sandra Rätsel. See on Error Tantsukool ja Kargel õhtul. Emotsionaalselt laetud stiilne muusika ja liikumise sümbioos. Tantsu autoriks ja juhendajaks Irena Pauku, see on Tähtvere tantsukeskus ja mis siis? Tantsu autoriks ja juhendajaks Merit Täht, see on RN Studio ja Detektiivid. Et sa siis pärast detektiividele ka kommi annad. Julge lavalise olekuga energiline esitus. Tantsu autoriks ja juhendajaks Agnes Blank, see on Bertram Studios ja Kõla kaos. Läbiva motiivi ja eristuva käekirjaga dünaamiline tervik. Tantsu autor Gerardo Olivares Avelar, juhendajad Gerardo Olivares Avelar ja Marju Asarov. See on Error Tantsukool ja Vabaduses osined. Natuke jaksa teha. Mitmekülgse laaruumi kasutusega puhas ja südamlik esitus. Tantsu autoriks Triin Põder, juhendaja Triin Põder ja Carmen Lee Lubi. See on võimlemisklubi Jaanika Miabel ja armastuse puu, see imeline. Korra juba oli tunne, et saamegi omale jätta. Ruumi
dünaamilised kõrgusesse tõusvate liikumismetafooridega ja erinevaid stiile oskuslikult siduv lavastus. Tantsu autoriks Jakob Patrick Ross, juhendajad Jakob Patrick Ross ja Pillerin Raidmaa, see on Confusion ja 9-5. Ja toredate kujunditega tervik. See on Tähtvere tantsukeskus ja käib töö ja vile koos. Musikaalsus toetav leidliku ideega kaasa haarav lugu. Tantsu autoriteks Ingrid Hammer ja tantsijad, juhendaja Ingrid Hammer. See on Triiniks ja Kella lugu. Dünaamilise koreograafiaga tehniliselt tugev ja kandev tervik puhtas ja mõjusas esituses. Tantsu autoriteks on Elina Korolašvili ja tantsijad, juhendajad Elina Korolašvili, Evelyn Daniel ja Hans Christian Villas. See on Võitlemisklubi Jaanika tantsuline liit ja mõjutamise kunst. Enne viimase tunnustuspreemia üleandmist tahaksin teile meelde tuletada, et piirkondlikel tantsupäevadel esinevad tantsud valib žürii välja alles peale viimast maakondlikku tantsupäeva, mis toimub 17. märtsil. Piirkondlikel tantsupäevadel teeb lõppkontserti valiku juba kunstiline tiim koos seisus Kristiina Siig ja Ingrid Mugu koos Eesti noorte tantsuühiku noorte žüriiga. Siit tuleb täna õhtule viimane tunnustuspreemia. Uus tantsunumber sündimas. Oskusliku kostüümikasutusega visuaalselt voolav ja salapära loov esitus. Tantsu autoritse juhendajaks Kristiin Kulpson. See on Gold Diggers tantsustuudio ja Taeva tähed! Kas on keegi Gold Diggersist siin? Ülevalt tulevad. Väga hea. Siis me jaksame nad ära oodata.
kas keegi on, kes tantsib ka kooldegürsisega siin saalis? No tule siis sina. Väga hea. Jee! Hurraa! Nüüd on kõik tunnustuspreemid ja kommikotid ka jagatud. Aitäh kõikidele tantsijatele, aitäh sulle armas publik. Sellega on meie tänane tantsupäev lõppenud ja loodetavasti kohtume teiega juba piirkondlikel tantsupäevadel. Näeme varsti! See on kooli.